Lailun thuthang a rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni December ni 1, 2025, tlawngkai ni khat zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang a phuan dingmi pawl tla cu Falam peng Lente khua kiangah doawknak a sosang. Chinram doawknak ah Chin ralkap 12 a nunnak liam. Mumi khuapi lut tum ralhrang pawl nasa takin an do. Gaza doawknak ah Palestine mi 70,000 tlun an thi ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai ding kan lo sawm. Falam peng Lente khua kiangah doawknak a sosang. Sakai ramṭhen Kali khuapi ihsin Chin ramkulh Falam peng Uibula khuapi hon hrihhrawi in Falam khuapi luhcilh tumtu thuneihnak latu ralhrang pawl cu Chin dothlennak sualtu pawlkom a simi Chin Brotherhood sungtel CNDF le Chinland Council kuthnuai ralthuam kai CNA telin ṭangrual mipi ralkap pawl in nasa takin an rak do. Hi thu ah hmunram um mipi pawl cun Uibula khuapi ihsin Falam hon pantu ralhrang pawl cu Falam peng Lente khua kiangkap an thleng zo. Cuih ralhrang pawl cu December ni 1 zinglam ah Chin dothlennak sualtu pawl in nasa takin an rak do. Meithal puak awn cawl lo rori in kan thei. Ralhrang hmunram nortu pawl cu Falam khuapi an hon naih deuhdeuh ruangah Falam peng sung ih Kehai mual, Zomual le a kiangkap ih khuate pawl cu beunak hawl ral an tlan thluh zo. Tufang ah thlatang a si vekin Chinram boruak cu a dai zet. Falam peng sung ih raltlan pawl cu tupi le thingcang lakah beunak hawl ral an tlan. Hrekkhat cu vakua horkuam lak khalah ral an tlan. Beunak hawltu sun hrekkhat pawl cu ei ding tam an keng man lo. Thlatang a si vekin zansim puanhlum an daih aw lo zet. Raltlantu sungah kum upa, nauhak le mi ṭawnṭai an um tikah ruah harsa za ngaingai an si. Tu hri ahcun Falam peng sung ih raltlantu pawl hin bomnak ṭhiṭha an ngah hrih lo. Bomnak ngah hrih lo verver khal an um. Minung nunnak ruatin bomnak pe cio ding khalin kut kan lo dawh duh ngaingai a si. Tufang ah raltlantu pawl cun tuamhlawm awknak sivai, ei in, umnak ding inn tlun khuh le thil dangdang khalah bomnak an ṭul zet tiah hmunram um mipi pawl cun an sim. Chinram doawknak ah Chin ralkap 12 an nunnak liam. Sakai ramṭhen Kali khuapi le Tidim pehtlaih awknak lamzin ralrennak hrangah thupi tukmi Taingen lam ih hmunram nor ralhrang ralhmai sialtu pawl thawn thlakhat luan doawknak ah Chin dothlennak sualtu sung ih mipi ralkap minung pasarih pawl in ram le miphun hrangah an nunnak an pe tiah CDF CDMC in lam cun thusuah an tuah. CDF CDMC in thupuangtu Salai Tiki cun ralhrang doawknak kan fehpimi sung ih nunnak liamtu pawl hi Chin dothlennak sualtu pawl an si. Kali ihsin Taingen lam ih hmunram nor ralhrang le Taingen ihsin Falam lam pan ih hmunram nor ralhrang an rat domi sung ih ram le miphun hrang ih nunnak liamtu pawl an si. Hmunram nor ralhrang kan rat donak ah ralkap thazaang kan tluk tlang awk lo tuk ruangah kannih mipi ralkap pawl cun a ngahmi lamzin hmangin palpawh bom thawn kan rat do ṭheu. A liamcia November ni 26 sun ah Taingen ihsin dungsip CDF CDMC ralkap sungtel pawl cu Zangkong khuasung ih ṭamhmun an khuar lai ah ralhrang hmunram nor thazaang tamzet thawn an luhcilh an do ruangah dothlennak sualtu mipi ralkap pali an rak thi. November thlalai ihsin thawk Chin ramkulh luhnak Khaikham khuapi in Taingen lam pan ih hmunram nor ralhrang, Tidim khuapi ihsin Taingen lam pantu ralhrang, Kali thlanglam in Uibula ah, Uibula khuapi in Falam khuapi pantu ralhrang tiin ralhrang pawl cu hmun thum rori in Chin ramkulh an luhcilh. Ralhrang pawl cu Chin ramkulh hmun tinkim rori in ralhmai an sial ruangah kannih Chin dothlennak sualtu pawl dinhmun in hmun khat ah ralhrang doawknak kan fehpi thei lo. Mai khua le ram ciar in ralhrang kan do. Ralkap thazaang khal kan daih aw lo zet. Hmunram nor ralhrang pawl cu Chin ramkulh sung ih hmun tam zet ah ṭamhmun an khuar vivo thlang. Taingen lam pan ralhrang pawl kan rat donak ah ralhrang council sung an hotu telin ralhrang tam zet kan rat thenfai. An hotu Commander Hla Myo Thun cu a thi taktak lo tiah kan thei. Taingen kiangkap doawknak ah thizik tein hriamhma a ngah Chin dothlennak sualtu pawl ih kan zum hmang ahcun Taingen kiangkap ih doawknak ah ralhrang minung 70 tlun an thi. Hriamhma ngah an tam tlun ah ralhrang hnen ihsin ralthuam laksak ngahmi kan nei. Kali in Taingen lam ih hmunram nor ralhrang hriamhma ngahtu pawl cu ke 12 nei mawtaw thawn hmun dangah an phur tiah kan thei. Tui 2025 kum May thla ihsin August thla sungah Sakai ramṭhen Kali khuapi ihsin hmunram nor ralhrang thazaang 800 hnakin mal lo pawl cu Chin dothlennak sualtu ṭangrual mipi ralkap le hnaṭuanpi pawl thawn nasa takin kan rak do. Ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam ṭhahnem zet kan laksak vekin kannih Chin dothlennak sualtu sungin minung 12 pawl in ram le miphun hrangah an nunnak an pe. Ralhrang pawl cu dungsip duh loin hmai an nor vivo. Tuihsun ih tiang kap hnih karlak ah doawknak a suak rero lai. Kannih Chin dothlennak sualtu pawl dinhmun in dungsip lan kan tum ve lo. Kan neihsun ralthuam le thazaang thawn ralhrang doawknak kan fehpi vivo tum tiah CDF CDMC in thuphuangtu Salai Diki cun a sim. Mumi khuapi lut tum ralhrang pawl nasa takin an do. Tanintharyi ramṭhen Muku khuapi ihsin Mumit khuapi lam pan ih hmunram nor ralhrang pawl cu dothlengnak sualtu pawlkom a simi KIA, KPDF telin hnaṭuanpi mipi ralkap pawl in nasa takin an rak do thu KIA, KIO thupuangtu ralbawi Naw Bu cun a nemhnget. KIA, KIO thupuangtu ralbawi Naw Bu cun hitin a hnuailam vekin a rel. November ni 30 zanlam nai 8 hrawngah Muku khuapi ihsin Mumit khuapi pan ih suak ralhrang hmunram nor pawl cu kan ih dothlengnak sualtu pawl a simi KIA, KPDF telin ṭangrual mipi ralkap pawl in nasa takin kan rak do. Hi ralhrang do awknak kan fehpimi ah ralhrang minung paziat an thi, ralhrang minung paziat in hriamhma a ngah timi kan zingzoi rero lai. Zanlam nai 8 hrawngah Muku ihsin Mumit lam fehtu ralhrang pawl kan rak domi a si. Khuapi pan ralhrang pawl kan rak domi thu ah thufiang fai thei ding a um hrih lo. Pehtlaih awknak phone line a ṭhat lo tuk ruangah official in thusuahnak kan tuah thei hrih lo. Do awknak sungah ralhrang lam minung paziat an thi, minung paziat in hriamhma an ngah, ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam zianghmuah kan laksak timi a cekcin kan nemhnget thei hrih lo. Kap hnih karlak do awknak a sosang zet. A liamcia November thla cem ihsin TNLA pawl in an suahsammi Mumit khuapi ah ABSDF le PDF pawl cu KIA in operation a fehpi bawm. Ralhrang do awknak an fehpi a si le ralhrang kan do bawm ding tin thusuahnak kan rak tuah zo. Cuvekin tuiṭum khalah ralhrang do awknak nasa takin kan fehpi. Mumit peng sungah KIA battalion pawl an um. ABSDF, PDF pawl komkhawm in ralhrang kan do tlang. Ralkap komkhawm aw in hmunram kan khuar. KIA dinhmun in TNLA suahsammi Mumit khuapi thawn pehpar aw in operation vekin kanmah te hmalaknak kan neihmi a um lo nain ABSDF le PDF pawl in ralhrang do awknak an fehpi a si le KIA cun ralhrang do a bawm tengteng ding timi ṭhencat awknak le thutluknak kan rak nei. Ralhrang pawl dinhmun zoh tikah khuapi sung lawng hmanh ah um men duh nawn loin khuapi leng ih ṭamhmun kan khuarnak tiang in dawi suak thluh tum in a lang. Curuangah kap hnih karlak ah do awknak a sosang vivo thei. Mumit peng sungah hin KIA battalion 34 an um. KIA le PDF komkhawm in kan um tlang. Ṭamhmun kan khuar tlang. Ralhrang do awknak kan fehpi tlang. Mumit khuapi thawn pehpar aw in kan ih KIA cun a hrante hmalaknak nei kan tum lo. Asinain ralhrang pawl in kan hnaṭuanpi, kan thaithawh zanriah eipi a simi ABSDF le PDF pawl an tibuai pang a si le kan ih khal daiten um men kan tum lo. Ralhrang pawl hnak hman in rapthlak sawn in do awknak kan fehpi ding timi cu a hlan ihsin thutluknak kan rak neih ciami a si. Mumit District People Defence Force pawlkom khal in Mumit District cung ih a cangmi dinhmun ih zirin ziangvek harsatnak um khal sehla hmunram um mipi pawl thawn kan ding tlang ding, mipi pawl ih thlangamnak kan tuahsak ding, nasa takin ralhrang do awknak kan fehpi ding tiah an sim ve. Cuih tlunah ralhrang kut sung ih khuapi a tan lonak dingah le dothlengnak sualtu pawl ih kan tumtahmi kan summang pawl a ranglam ih a thlensuah theinak dingah hnaṭuanpi mipi ralkap pawl thawn kut kai aw in a net tiang ralhrang do awknak kan fehpi ding a si tiin thuṭencatnak an tuah ih thukamnak an tuah cih. A hlan ih kan hnaṭuanpi unau a simi TNLA pawl cun October ni 29 sun China ram pawl ih hrilawknak ruangah dik lo zetin mipi that rerotu, tualsung mipi neihmi thil man khung rutu le mipi inn urkang rerotu ralhrang pawl thawn kahcawlnak an rak tuah ih nunnak le thisen tam zet thawn kan ngahmi Mukuk le Mumit khuapi suahsan in ralhrang kut sungah pe sal dingin official in thusuah an rak tuah. An thusuahmi a dik lo rori timi kan thei nain hnaṭuanpi an si vekin ralhrang rak kap lo dingin in ti ruangah kan ih lam khal in khuapi sung luttu ralhrang pawl kan rak kap lo. Asinain khuapi sung luttu ralhrang pawl cun khuapi sungah an um men duh lo. Kan umhmun khuarnak lam tiang rak tibuai tum. Hi thu ah TNLA pawl in ṭuanvo zianghman an lak lo ruangah le kan umhmun khuarnak tiang an lak thluh tum ruangah tuvekin ralhrang do awknak kan fehpimi a si tiin KIA, KIO thupuangtu ralbawi Naw Bu cun a tlunlam vekin a sim. Gaza do awknak ah Palestine mi 70,000 tlun an thi. Israel le Hamas ralthuam kai karlak ih do awknak Gaza khuapi sungah do awknak rak thawh pek ihsin December ni 1 sun tiangah Palestine mipi minung 70,000 tlun an thi zo tiah Gaza harhdamnak hmunpi pawl cun December ni 1 sun ah an sim. Gaza harhdamnak hmunpi pawl ih an sim dan vek a si le minung fa hman ih ruah ban lomi a rapthlak zetmi tualsung mipi thihnak hi November ni 29 sun ah Palestine mipi minung 70,000 tlun an rak thi zo. Hihi Hamas controlnak Gaza khuapi sung ih thil thlengmi a si. Hi kan thusuahmi parah Israel lam cun Gaza do awknak ah Palestine mipi minung hi zatzat an thi lo. Leitlun mipi pawl hnen ih bawmnak an ngah duh ruangah le thuphan an phuahcopmi a si. A dik lomi a si tiah thu an suah. Asinain a tlun ih kan pholangmi Palestine mipi nunnak liamtu pawl hi a cekcin kan tarlangmi pawl a si. A tlun ih kan tarlangmi hnakin a tak ah nunnak liamtu an tam sawn thei tiah Gaza harhdamnak hmunpi lam cun an sim. A liamcia 2023 kum October ni 7 sun ah ramri kan in Israel ram luhcil ih dovawknak fehpitu Hamas le an hnaṭuanpi Palestine ralthuam kai pawl ruangah Israel mipi minung 1,200 tlun an rak thi. Cuih tlunah minung 251 pawl cu ralphaw an rak kai. Cuih hnuah Israel lam khal in lehrulnak an tuah ih kum hnih lenglo Gaza khuapi lak dovawknak an fehpi ve. Israel pawl in Gaza khuapi lak dovawknak an fehpimi ah Hamas ralthuam kai lawng si loin Palestine mipi minung tamzet an thi ih tualsung mipi umnak inn tamzet khal a siat thluh. Israel le Hamas ralthuam kai karlak ih dovawknak cu America acozah pawl in rualremnak an tuahpi hnuah tuih 2025 kum October ni 10 sun ihsin thawk Israel le Hamas ralthuam kai karlak ah kahcolhnak an tuah nain Hamas pawl ih dan buarternak ruangah tuihsun ni tiang Gaza khuapi sungah dovawknak tenau a suak phahphah lai. Gaza harhdamnak hmunpi pawl ih an sim dan ahcun Gaza khuapi sung ih dovawknak a rak suah ihsin tuihsun ni tiang Israel pawl ih kutthlaknak ruangah Hamas ralthuam kai telin Palestine mipi minung 71,000 an thi. Hi nunnak liamtu pawl hi harhdamnak hmunpi le a pehpar ummi mifimthiam pawl thawn zinzoinak kan tuahmi a si. A tlangpi thu in zum a tlakmi a si thu le leitlun ramtin pawl khal in an zummi a si. Israel le Hamas ralthuam kai karlak ih kahcolhnak hrang lungkimnak an tuah hnu hmanah Israel pawl ih kutthlaknak in Palestine mipi minung 352 hnakin mal lo an thi bet. Hi nunnak liamtu pawl hi Palestine mipi le Hamas ralthuam kai pawl an si tiin a hranten kan nemhnget thei hrih lo, tiah Gaza harhdamnak hmunpi lam cun an sim. Hi thu ah Israel lam cun Hamas ralthuam kai pawl thawn kahcolhnak kan tuah timi cu thudik rori a si. Asinain kahcolhnak kan rak tuah ihsin tuihsun ni tiang Hamas ralthuam kai pawl cun dan an buarter. Kahcolhnak ih a telmi thlun ding pakhat hmanh an thlun duh lo. Lungkimnak kan tuahmi an pahbal ruangah tuvekin dovawknak kan fehpimi a si, tiah Israel lam cun an sim. Hamas lam cun leitlun ramtin acozah dinhmun in kahcolhnak kan tuahmi dan buartertu Israel parah hremnak in peksak dingah zaangfah kan lo dil, tiah Hamas ralthuam kai lam cun thusuah an tuah ve. Leitlun zinzoinak tuahtu pawl cun Israel le Hamas ralthuam kai karlak kahcolhnak hrang lungkim tlangnak a rak tuah zo. Asinain tuihsun ni tiang kahcolhnak diktak timi a um hrih lo. Kap hnih karlak ah dovawknak tenau a suak rero lai. Khatlam khatlam sual an puh aw. Tuvek dinhmun a si ahcun dovawknak picang a suak leh men thei, tiah leitlun zinzoinak tuahtu pawl cun an sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.